Maut kuwa hingke to jotono saiman baina obo kwbangma mela tei kwbangma anando mela rogo mahai circus kahai ke kuwa kotorma ke swnamjak o jagao bike cholio tei gari bo cholio without কোনো support kwrwui no o wall o gari eba bike no cholireui toni mano. A jorao no gari eba bike no cholireui tongna jorao bike o kajak khoroksa borok guri no tongmani tei abono borok rok nugui belai kheno uanalaijak je bahai ke omo hai ke bo support sara without support sara bo amo hai ke bike no cholirui toni mangkha hingke amo hai ke no boi hamjagui rang rok bori laio hingke bo rang bo fatsa khojagui no hai sio. A jorao no bike cholirui tongmani jorao bo bini balance no kwmajagui tolao kwlaiui faikha phiaba uanajaknai kok hingke omo se bo tolao kwlai faimani yagulo fano o bike kunu fano wngya bike hingke bini chai bo choliui no tongo je bono remote control bai control khlai tongma haikhe. A jagao borok kwrui fano naidi bahai ke choliui tong kirimasingcha o mangpili rok no nugui ar jagao je circus nai tongnai rok belai kheno uanalaijak tei tolao klaijak je injury wngjak hingke belai kheno serious wngjak tamoni hingke amsuk kuchuk sakani hoite bike sakani hoite kwlaiui faikha phureisa tolao bokhorok rok duku manjagui bokhorok rok phatiui thangkha thwi lala liling wngjak phiaba bike hingke a jorao choliui no tongkha bike choliui tongma bai a jagani doga phiyogui bo fataro ongkhor kliya borok hingke bike buphuru thokpai no hinui nasinglai tonglaikha a jagao no bike cholimang paithak digio hingka hingke thok bo paikha bike bo kwlaikha haifano kok kaham hingke omo se o bike kwlaimani borokni sakao kwlai liya jodi no borokni sakao kwlaikha hingkele borok tei bo dosa kotor khurani nangkhamu tei bo sak duku manbaifhamu haifano luckily borokni sago o bike kwlai liya bini ichai no tolao ongkhorte khlaiui bike thokpaiui tolao ongkhorjaktui wngui faikha hingke busukse kirimasingcha o maut kuwa rok naidi khoroksa sikla eba kheba busa wngui nok khuk no pusinani bagui sakni bohok no supungnani bagui beshi kosto khlaiui omo hai ke langma no painani kiriyaui thwina no thwina kiriyaui bo omo hai ke bike bai support sara no omo hai ke cholireui bini family rok no cholirui tono omo hai kwbangma jagao no nugui mankha na hingke baksa borok hingka hingke sanani muchungo jotono no buma bufa tongo support riui tongo tei buma bufani jarui no chaui nungui tongo sudu poriui kaham kwrwngkhai tongui chana simi se amsuk jora phanse borok rok baksa siya. Cherai jorao no poriui tongma jorao under 20 rokni borok rok no sanani muchungo poriui tongma jorao no hamjakmungni lamao kwlaiui baksa doka rijagui thwiui thangui paio tei baksa keba buma bufani sakao tongui berai guriui buma bufa keba uansuko porina ba poriui tongna phiaba borok hingka hingke buma bufa je porinani rang rohorma baino tongthoksa baiya tongthogui tongo borokni rang baino borok nungo chao kepheng manui chaui haino beraiui tongo phiaba buma bufa hingke bahai ke chariui tong obono kebo phano siya. Aboni bagui no ang jotono no kok kwchanani muchungo je buma bufa tong sak to norok chaui thangani phiaba kwrui furu hingka hingke bahai ke chaui thangnai buma bufa nog na kolomtui himya karui chariui pusiui tummani buma bufani mokolni muktui no bo magna ta khlai di haike hamjakmungni lamao tei kepheng manui o gwdalui kunu dino nijini life no nosto ta khlai di oro keboni kunu thanglak oro nijini buma bufa simini se pujio borokni simi se thangano because o dunia o kebo phano no hamjaknai tongolak tei logi rinai tongolak buma bufa logi rimasuk. Aboni bagui no sanani muchungo je jotono
kaham ke tongbai di nok ni borok rok je samano obono khwnadi hingke obono ani paithak video paithak jora naimani bagui jotono no belai kheno hambai.